Haw, aw mahini tu u langat ni bai ku sakamu nita. Pakayza tu kaku isaw itini i luma' ni bai. Sa itiza tu i lalangatan kiya bai a mipitpit sa, u maan ku pitpiten ni bai hakiya sa kaku. Tayza sa matamata a miazih sa hang, u kakanen amin, u lami' amin kiya langaw, kiya landaway tiza, mikayakay tiza i langat ni bai. Sa izaw ku niyan u luni, sa u ni mahiniay u likelun, sa u niyan u sukuy, u lami' amin, u lami' haw ku pitpiten ni bai, seso kaku. Hang, sa u mahiniay u luni kay matineng tu amin kita. Ya papah nu luni u zungezay kay a papah, sa u niyan u itiyan i tulucay, u tuluc nu papah nu luni, sa kapah tu salamien, u heci nu luni, kapah tu salamien, u saasu'ay a lami' tini i lalud, u sakahemaw nu uzip nu mita. Hang, sa uni u likelun hananay, ya zungezay a papah nu niza, sa kapah tu a salamien, anu palamal han tu kacumuli ku niyan u sukuy, mangalep ku nika asu', matineng tu kita u niyazu'ay tu mahini a kakanen, u mahini u niyan u likelun hananay, u kapahay tu, ya zungezay niza a niya a papah, sa kapah tu salamien, mangalep tu ku sukuy, anu palamal han tu tiyan u kacumuli hananay, u sukuy hananay kay 木撇子 han nu Hulam, sa ya likelun sa u 川穹 han nu Hulam isaw ku ngangan, sa matineng tu kita, sa anu malilih misulit tu nu Hulam a cudad, sa matineng tu mitengil isaw tu nu Hulam a kamu, sa 木撇子 han ku sukuy, u sukuy u papah, atu niya u heci nu sukuy, sa kapah tu kaenen, asu'ay tu a lami' tini i niyazu', hang hatini ku nipisakamu aku, sa hang isaw, a mapacenanay kita, a manakaliyuh a miazih haca tu nu mita a simbung.